Һеҙҙең иғтибарығыҙға минән өйгәш. Был йырҙың тарихы былайыраҡ. Элегерәк Әлмәт ҡарттың Мәликә исемле ҡыҙына Ғәббәс байҙан яусы килеп төшә. Әлмәт ҡарт яусыға юҡ, ҡыҙымды бирә алмайым, бала саҡтан ҡолағын тешәткән Мөхтәр тигән егете бар тигәс, яусы ул Мөхтәр тигәнең йәй булһа йылғала һалағыҙып, ҡыш булһа орманда януар болап, көн итә, өҫтөнә кейергә ашарға тамағына юҡ. Ул һинең ҡыҙыңды нисек ҡарай алһын. Ғәббәс байҙың өйөнән байҙар өҙөлмәй. Үҙең дә исмаһам байлыҡта йәшәп ҡалырһың. Ҡыҙың да байлыҡта йәшәр. Ул туйҙы үткәреүҙе лә үҙ өҫтөнә ала. Ҡалым да түләйем тип әйтте тигәс, Әлмәт ҡарт оҙаҡ уйлап тормай. Ҡыҙ бала өйҙә ҡунаҡ ҡына, бер-ике көн иларҙа туҡтар тип, туйҙы һөйләшеп, ҡалымын алып ҡайта. Мәликә быны ишетеп бик илай, ә был ваҡытта Мөхтәре сит ерҙә кәсеп итеп йөрөгән була. Башҡа яҡта инде. Гөрләп, шаулап туй үтеп китә. Мөхтәр ҡайтып инде һинә, һөйгәне юҡ, кейәүгә сығып киткән. Мәликә Ғәббәс байға кейәүгә сыҡҡанына ауыр кисереп, ҡайынан ташланырға була. Шул ваҡытта ҡайынан ташланырға була. Уны Мөхтәре килеп табып, үҙара һөйләшеп, Ғәббәс байҙы үлтереп, ҡасып сығып китәләр. Ошо осрашҡан тауҙары Ҡалды тау тип атала, ә был халыҡ йыры Ҡалды. Ҡалды ғынай буйы, эй ҡалды инде һарбаш үләндә